Kei te pukuriri tētahi rōpū wāhine Māori ki te hiahia o te kāwanatanga, ki te whakahou i ngā ture, e mana ai ngā mahi mātaki huna te pirihimana i te tangata. Hei tā Leonie Pihama, māngai mo te wharepora hou, kei te patu ke te kāwanatanga i te tino rangatiratanga o ngā iwi katoa o Aotearoa. I mahi kore mana ngā pirihitangata kia rātou o tūhoi me wera atu i roto i taua mahi mo te nā terrorist raids. He mahi e kore mana tērā mahi, kia uru ki roto i ngā iwi pērai, e mau pūana, e whakaiti ana i ngā tāngata, ngā tamariki, e titiro tātou ki te rangi, ka tāhai rātou te whenua ki raro. Nā reira, tērā te mahi anō. Ko tā te rōpū nei, me mutu te kāwanatanga i tāna mahi, me kōrero ia ki ngā iwi huri noi te motu a muri ake i te ipu whutupōro o te ao.